الإمام أحمد بن حنبل في مسنده عن سيدنا عقبة بن عامر رضي الله تعالى عنه قال: لقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فابتدأته فأخذت بيده فقلت: يا رسول الله أخبرني بفوادل الأعمال. فقال: يا عقبة سل من قطعك وأعط من حرمك وأعرض عمن ظلمك. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam kitab musnadnya dari Sayyidina Uqbah ibni Amir radhiyallahu ta'ala anhu, ketika satu waktu aku berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka aku mendahului baginda Rasulullah dan aku memegang tangan baginda mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembari aku bertanya, wahai baginda Rasulullah, pekerjaan dan amal apa yang paling mulia? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya Uqbah, wahai Uqbah, silman qata'ak, sambunglah orang yang memutuskan hubungan denganmu. Wa'ati man haramak, dan berilah orang yang tidak memberi kepadamu. Wa'arid amman zalamak, dan berpalinglah dari orang yang telah berbuat zalim kepadamu. Sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imamu At-Tirmidzi fi sunanihi wal Imamu Ahmad bin Hanbal fi musnadihi an Abi Abdullah Al-Jadali sa'altu Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha an khuluqi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat lam yakun fahishan wala mutafahishan wala sakhaban fil aswaq wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ah walakin ya'fu wa yasfah. Diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dalam kitab Sunan At-Tirmidzi dan Imam Ahmad ibnu Hanbal dalam kitab Musnadnya dari Sayyidina Abi Abdullah Al-Jadali. Beliau bertanya kepada Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha tentang budi pekerti dan akhlak mulia baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah menjawab, lam yakun fahishan wala mutafahishan. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkata-kata kotor. Wala mutafahishan, baginda Rasulullah tidak pernah melakukan sesuatu yang keji. Wala sakhaban fil aswaq, baginda Rasulullah bukanlah orang yang suka berteriak, mengangkat suara kepada orang lain di dalam pasar. Wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ah, baginda Rasulullah tidak pernah membalas keburukan dengan keburukan. Walakin ya'fu wa yasfah, akan tetapi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemaaf. Wa yasfah, berpaling dari keburukan orang lain. Wa yasfah, baginda Rasulullah tidak menyimpan keburukan kepada dendam kepada orang lain. Baginda Rasulullah wa yasfah, pengampun sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imamu Al-Muhaddithu Abu Abdullah Muhammad bin Yazid ibn Majah rahimahullahu ta'ala qala hadatsana Muhammad bin Yahya qala hadatsana Qutaibah bin Sa'id qala hadatsana Abdullah bin Lahiyah an Huyay bin Abdullah Al-Ma'afiri an Abi Abdurrahman Al-Hubuli an Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi Sa'din wa huwa yatawadda faqala ma hadha saraf faqala afil wudu'i israfun faqala na'am walau kunta ala nahrin jar. Diriwayatkan oleh al-Imam al-Muhaddits Abu Abdullah Muhammad bin Yazid ibn Majah rahimahullahu ta'ala dari guru beliau Imam Muhammad bin Yahya, dari Imam Qutaibah bin Sa'id, dari Imam Abdullah bin Lahiyah, dari Imam Huyay bin Abdullah Al-Ma'afiri, dari Imam Abi Abdurrahman Al-Hubuli, dari Sayyidina Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika suatu saat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan di samping Sayyidina Sa'ad. Ketika itu Sayyidina Sa'ad sedang berwudu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegur Sayyidina Sa'ad, "Ma hadha saraf?" Sa'ad, kenapa engkau berhambur-hambur, berlebih-lebihan, israf dalam menggunakan wudu ketika engkau berwudu, dalam menggunakan air ketika engkau berwudu. Faqala, ketika itu Sayyidina Sa'ad tolak balik
bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afil wudu'i israfun?" Wahai baginda Rasulullah, apakah dalam wudu juga ada keisrafan? Apakah dalam wudu, dalam menggunakan air juga ada berlebih-lebihan? Baginda Rasulullah menjawab, "Na'am." Iya, walau kunta ala nahrin jar, meskipun engkau berada di atas sungai yang mengalir. Hadis ini menganjurkan kita sebagai seorang muslim, setidaknya atau tidaklah kita menghambur-hamburkan atau berlebih-lebihan israf dalam menggunakan air, meskipun untuk wudhu atau juga mandi wajib atau juga hal-hal yang lain. Rasulullah melarang kita untuk tidak israf di dalam wudhu. Sebagian riwayat Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala, sebagian hadis, innahu sayakunu fi hadhil ummah qaumun ya'taduna fit tahuri wal du'a. Baginda Rasulullah menegaskan bahwa kelak akan ada satu golongan dari umat yang sekarang, satu golongan yang berlebih-lebihan dalam berwudu, berlebih-lebihan dalam menggunakan air untuk wudu, untuk mandi wajib, bahkan berlebih-lebihan dalam berdoa. Hadis ini sebagian ulama meriwayatkan dengan makna, sehingga ada sebagian ibarat hadis yang diriwayatkan dengan makna la tusrif fil ma walau kunta ala nahrin jar. Janganlah engkau berisraf, janganlah engkau berlebih-lebihan dalam menggunakan air, meskipun engkau berada di atas sungai yang mengalir. Yang lebih mengherankan ketika Al-Faqir, kami berada di hadapan Syekhuna Al-Muhaddits Al-Hanafi, Syekhuna Syekh Tariq Sardar. Ketika itu beliau menerangkan bahwa di sebagian belahan negara luar, sebagian produk air mineral, dicantumkan hadis baginda Rasulullah, la tusrif fil ma walau kunta ala nahrin jar. Janganlah engkau membuang-buang air, meskipun engkau berada di atas sungai yang mengalir. Sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imamul Muhadditsu Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saur Tirmidzi rahimahullahu taala an Sayyidina Ayyub ibn Musa an abihi an jaddihi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma nahala walidun waladan min nahlin afdala min adabin hasan. Diceritakan oleh Imam Al-Muhaddits Abu Isa Muhammad bin Isa bin Saur At-Tirmidzi, Imam At-Tirmidzi di dalam kitab sunannya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma nahala walidun waladan min nahlin afdala min adabin hasan." Tidak ada satu pemberian yang diberikan oleh orang tua kepada anaknya yang melebihi pemberian akhlak dan budi pekerti yang baik. Sallallahu alaihi wasallam. Rawal Imam Al-Bukhari an Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadithi wa la tahassasu wa la tajassasu wa la tahasadu wa la tadabaru wa la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala anhu dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iyyakum wadh-dhanna, janganlah kalian berprasangka buruk, fa inna adh-dhanna akdzabul hadits, karena sesungguhnya berprasangka buruk adalah sedusta-dustanya pembicaraan. Wala tahassasu, janganlah kalian saling mencari kesalahan. Wala tajassasu, janganlah kalian memata-matai. Wala tahasadu, janganlah kalian saling membenci, saling hasad satu dan lain. Wala tadabaru, janganlah kalian saling berpaling. Wala tabaghadu, janganlah kalian saling berbenci-bencian. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah kalian wahai hamba-hamba Allah adalah bersaudara satu dengan yang lain. Sallallahu alaihi wasallam.